Aruba, nos ta kina na Tanki Leander. Dikon? Laga mi splika boso pa ta eksakto, mi ta na Tanki Leander 167 C, na kaminda di Santo aki. Manera ta kustumber ora ku awa yobe, Esun ku ta wòrdu afektá mas ta e kamindanan di Santo. I p'esei mes e habitantenan di Tanki Leander, e adrès menshoná, ta pidiendo ouksilio. Nan no por mas. E kaminda ta na wèrki. Mas awa yobe, mas e ta wòrdu kobá, mas buraku ta wòrdu trahá den e kaminda di Santo aki i mas ku klaro, E ta bira un peliger pa e outomobilistanan, bo outo mes ta bai sufri asina hopi daño. E pregunta ta, ken ta esun ku ta bai paga tur e dañonan ku bo outo ta bai risibí? P'esei mes habitantenan di Tanki Leandro 167 C pa ta eksakto, ta pidiendo instansianan manera DW, por fabor tira un bista n'e karetera di santo aki, por fabor tira sikiera un poko santo. Hasi e e hasi e kaminda mas trankil ku ta posibel mirando ku awor aki tin sina hopi buraku den e kaminda menshoná sin laga afó e otro banda tambe unda bo ta bai ariba tambe tin na wèrk. Kaminda di Santa ta na wèrk. E habitantenan ta fadá ku kada biaha ku awa ta yobe e ta bira na e forma aki. Ta p'esei mi ta pidi Newey Drecha camina, por ta si bo pone el e asfalt, por ta e problema aki ta wordo resolvi pa añasnan caba, bo a gasta sina hopi placa, tur bia cu awa yobe, ta tira santo, ta tira grijs, ta taba buraco, cuanto placa esey a costa, si no por a djis pone placa cu a wordo gasta pa pone santo, por haci uso, pone asfalt, e ora e problema wordo soluciona di un solo bes. Dus un bia mas DW pasa ki bandanan na Tanki Leander 167 C, pasobra e camindanan. Ta na werk. Kaminda di Santo, bo no por, bo no por korigi nan. Total loss ta. Habitantenan ta fadá, hartá, nan ta pidiendo ayudo. Dus ami ta Leo Geerman y tras di camera ta Ben Lee y nos ta prome den noticia.